Para iti balitang espesyal, may saan na idumduma alaing ti sports ken knitting team pakat ti marathon runner ani Simon Fanon manipod iti United Kingdom kalpasan ang nagunod na iti Guinness World Record iti London Marathon. Naala na ti official at titulo para iti longest scarf knitted while running a marathon kalpasan ang nabukel na iti maysa nga narangrang ang scarf nga agatidog iti 5.59 meters karukrukon iti maysa nga giraffe. Napanunutan ni Simon daytaan ni dumdum mga karit tapno italo iti publiko iti sinengkin panagkansilyo para kadagiti lalaki. Nabalay gipe analpas ni Simon ti intero a marathon iti uneg ti 5 oras 48 minutos ken 8 segundos. Detan ti balitang espesyal ti Bombo News and Views, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!